Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон бюджет сыххӕст кӕнын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты. Сӕ архайды ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта юстицийы министр. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Президенты приз рамбулыныл тох кодтой 11 командӕйы. Куыд ӕххӕст ӕрцыд паддзахадон бюджет пенсийы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, фидӕн азы улӕфты бонтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕм ӕркастысты абон хицауады радон рабадты. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой 2002 ӕртыккӕгӕм азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон бюджет сыххӕст кӕныны фарст. Уый у 4 миллиард сомӕй фылдӕр, банысан кодта финансты министр Цӕрыкъаты Хъазбег. Йӕ хыгъды финансты министр сӕрмагондӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз бюджет ист ӕрцыд 2002 дыккӕгӕм азы декабры мӕйы ӕмӕ йӕм уӕдӕй фӕстӕмӕ хаст ӕрцыд фиппаинӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр бюджеты иумиаг нымӕц. В ходе его исполнения по мотивированным основаниям в него было внесено два изменения, в результате чего основные характеристики его изменились в сторону увеличения и составили на отчетную дату по доходам 8 миллиардов 801 миллион, по расходам 9 миллиардов 619 миллионов, с дефицитом 817 миллионов. Исполнение бюджета за первое полугодие осуществлялось в соответствии с законом о государственном бюджете Республики Южная Осетия. За отчетный период в бюджет поступило доходов 4 миллиарда 34 миллиона, в том числе финансовая помощь Российской Федерации в сумме 3 миллиарда 254 миллиона, из них на социально-экономическое развитие 2 миллиарда 922 миллиона и в рамках инвестпрограммы 332 миллиона рублей. Собственные доходы за отчетный период поступили в объеме 780 миллионов рублей. Хицауады уӕнгтӕ ивындзинӕдтӕ бахастой пенсийы фӕдыл закъонмӕ дӕр. Дзырд сӕйраджыдӕр цӕуы мидхъуыддӕгты органтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон службӕ чи ӕххӕст кодта, уыцы адӕймӕгты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл. Данным законопроектом предлагается учитывать периоды работы в органе принудительного исполнения для лиц, которые выходят на пенсию через систему органов внутренних дел и через другие военные органы. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой, контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕн сӕ службӕйы азтӕм гӕсгӕ ӕрвылмӕйон процентон уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ фидыны фӕдыл уагӕвӕрд дӕр. Ацы хъуыддаг сӕйраджыдӕр бандавдзӕн контролон-нымайӕн палатӕйы кусджытыл. В правилах, утвержденных вот этим постановлением, из перечня изъято органы контрольно-счетной палаты. А как известно, контрольно-счетная палата – это, значит, правоохранительный орган согласно закону. Уместным будет включить это в этот перечень, тем более, что есть заключение аппарата правительства, администрации президента, Министерства юстиции, есть заключение Министерства финансов, что дополнительную нагрузку это не внесет на бюджет, потому что будет осуществляться финансирование в рамках бюджетных ассигнований. И я думаю, будет целесообразным нас включить вот этот перечень. Ӕмбырды рӕстӕджы ма сфидар кодтой 2024 азы улӕфты бонтӕ дӕр. Рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй ӕнцой бонтӕй улӕфты бонтӕм чи рхауд, уыдон рахӕссой сӕ фӕстӕ кусгӕ бонтӕм. Предлагается выходные дни, совпадающие с нерабочими праздничными днями 6 и 7 января, перенести на 10 мая и 30 мая соответственно. Кроме этого, предлагается субботу 25 мая перенести на пятницу 31 мая. Таким образом, следующие дни отдыха у нас получаются с 1 по 7 января, с 23 февраля по 25 февраля, с 8 марта по 10 марта, 1 мая, с 9 мая по 12 мая, с 29 мая по 2 июня, 12 июня, 24 августа по 26 августа, с 20 по 23 сентября и с 23 ноября по 25 ноября. Хицауады уӕнгтӕ ма ивындзинӕдтӕ бахастой 2023 азы паддзахадон бюджетмӕ дӕр. Предлагается внести в доходную часть бюджета изменения, которые отражаются по статье «Прочие безвозмездные поступления от негосударственных организаций» в сумму на 10 миллионов рублей и обусловлены договором благотворительного пожертвования в целях реализации государственных мероприятий, посвященных 15-летию признания Россией Южной Осетии. Хицауады ӕмбырды боны фӕткмӕ ӕдӕппӕт хаст ӕрцыд авд фарсты. Уыдонӕй растыл нымад ӕрцыд фондз ӕмӕ дыууӕ фарста та ӕппӕрцагӕй ист ӕрцыдысты боны фӕткӕй дарддӕр сыл бакусыны тыххӕй. Гобозты Агуындӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Банысан ӕрцыдысты министрады куысты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ. Абон юстицийы министр Гаглойты Олег дзуаппытӕ радта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уыдон нымӕцы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, пенсийӕ сифтонг кӕнын ӕмӕ нырыккон юстицийы системӕ саразын. Юстицийы министр Гаглойты Олегы пресс-конференцийы сӕйраджыдӕр дзырд цыд юстицийы министрады кусджыты ӕмӕ паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, пенсийы кары кусджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. Пресс-конференцийы раразмӕгонд ӕрцыд ӕндӕр ахсджиаг темӕ дӕр – юстицийы министрады кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Гаглойты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, Росреестримӕ бадзырдты фӕлгӕтты мадзӕлттӕ уагъд цӕуы юстицийы министрады кусджыты сахуыр кӕнын ӕмӕ профессионалон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Дзырд цыд нормативон барадон акты реформӕйы фарсты фӕдыл дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕуы къорд нормативон акттӕ саразын ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Как известно, наша Конституция не допускает такого. У нас исключительно государственная собственность на землю. Исходя из этого, мы не могли полностью и всецело пользоваться земельным, российским, российским земельным кодексом. Поэтому у нас, к сожалению, сложились некоторые, скажем так, обычаи делового оборота и как-то какими-то неписанными законами все это регулировалось. То есть сложились определенные, определенный порядок действий, что не было предусмотрено ни законом, ни подзаконным каким-то актом. На текущий момент мы работаем над тем, что это все урегулировать, чтобы человек, прочтя соответствующий нормативно-правовой акт, знал, куда ему обращаться, как ему получить земельный участок. Ацы ивындзинӕдты нысан у барадон базӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ нырыккондӕр ӕмӕ эффективондӕр юстицийы системӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма журналисттӕ цымыдис кодтой парламентон ӕвзӕрстыты фарстмӕ дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, регистрацигонд ӕрцыд 12 политикон партийы. Зарегистрировано 12 партий, а вот сколько из них сможет участвовать, зависит от даты выборов. Мы пока преждевременно говорить о том же, сколько партий будут иметь право участвовать в выборах, потому что у нас предполагалось, что и большинство инициаторов, которые, инициативных групп, которые выходили с инициатив по регистрации партии в этом году, они предполагали, что выборы должны пройти в начале июня следующего года. По закону так и есть, но жизнь, она иногда преподносит свои коррективы, и вполне возможно, дата может измениться, в первую очередь по инициативе самих парламентариев. Пресс-конференцийы ма Гаглойты Олег дзуаппытӕ радта юстицийы министрады куысты хицӕн аспектты фӕдыл фарстытӕн дӕр. Юстицийы министры пресс-конференци фадат радта юстицийы министрады куысты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ банысан кӕнынӕн. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Республикӕ расидыны бон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн у ӕцӕг нысаниуӕгджын бӕрӕгбон. 1990 азы 2 сентябры областон советы депутаттӕ рахастой фӕндон, цӕмӕй Ирыстон суыдаид хӕдбар паддзахад. Уый фӕстӕ азты истори сбӕлвырд кодта, ацы къахдзӕф раст кӕй уыд, уый. Хӕдбардзинады фӕндагыл цӕугӕйӕ нӕ адӕмы бахъуыд стыр зындзинӕдты бавзарын, фӕлӕ ныр фидарӕй зӕгъӕн ис, нӕ архайд кӕй уыдис раст. Цӕмӕй нӕхицӕн Конституци фӕзындаид, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ статусыл ӕсхӕсыдаиккам автономон республикӕйы онг. Махӕуи сарӕзтам уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд нӕм уыдис адӕмон ныхас Шоши Талан, фылдӕр уый уыдис хъуыддагаразӕг. Ӕмӕ афтӕ сплан кодтам, ӕмӕ йын йӕ статусыл схӕцыдыстӕм. Ӕмӕ йӕ статусыл куы схӕцыдыстӕм, уӕд райдыдтам нӕхи Конституци сӕттӕ кӕнын. Конституци дӕр сцӕттӕ ис, ӕмӕ Иугӕр нӕ статусыл куы схӕцыдыстӕм, Конституци нӕм куы фӕзындис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гуырдзыстоны хицауад аивта уыдӕттӕ. Не сразы нӕдӕр республикон статус кӕй райстам, уый, фӕлӕ мах уӕд Советон Цӕдис уыдис нырма. Ӕддӕмӕ нӕ хызтыстӕм никуы нӕдӕр Советон Цӕдисӕй, нӕдӕр Гуырдзыстоны СССР-ӕй. Иуылдӕр мӕнӕ уыдоны фӕлгӕтты мидӕг уыдысты. Ӕддӕмӕ нӕ сыдыстӕм мах, фӕлӕ мах зыдтам, адон куыддӕр Советон Цӕдисӕй ахизыны кой скӕной мӕ куыддӕр райдайой архайын ус хъуыддагыл, афтӕ мах та нӕхи Конституцимӕ гӕсгӕ райдайджыстӕм архайын Гуырдзыстонӕй цӕмӕй фӕхибар уӕм ӕмӕ баззайӕм Советон Цӕдисы. Ӕрмӕстдӕр нӕ уый тыххӕй хъуыдис. Уый уыдис, нӕ бон у мӕ зӕгъӕм афтӕ, фыццаг къӕпхӕн. Нӕ тохы мидӕг фыццаг къӕпхӕн. Ӕмӕ кӕсут, мах ӕрцарӕзтам конституцион ӕгъдауыл. Нӕдӕр гӕрӕхтӕ уыди, нӕдӕр хӕл уыдис. Бирӕтӕ не мбӕрстой, бирӕтӕ ӕмбӕрстой. Бирӕтӕ ахӕм хуыз арӕзтой, сымах не мбарынц. Фӕлӕ уымӕй растдӕр къахсӕф нӕ уыдис уӕды рӕстӕджы. Ӕмӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ уый уыдис махӕн нӕ республикӕйы райгуырды бон. Уӕд райдыдта мах, уымӕн ӕмӕ фӕстӕдӕр цы уыдис, уый мах уыцы республикӕйӕн йӕ хӕдбардзинадыл райдыдтам кусын. Конституци цы амоны, Конституци дын цы фадӕттӕ дӕтты, ӕрмӕстдӕр уыцы фӕндагыл. Дӕргъхуызон фӕндаг мӕ уыцы фӕндаг разындис тынг раст. Мӕ уын арфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр, хорз уыдис мӕнӕ ахӕм зондджын лӕгтӕ разындис уӕды рӕстӕджы. Ацы хъуыддӕгтӕ сарӕзтой, йӕ бындуриуӕг ӕрцыдис ӕвӕрд, йӕ Конституци куы райстам ӕмӕ нӕхӕдӕг снысан кодтам ӕвзӕрстытӕ, ӕвдыгӕй райдыдтой махӕн нӕ хъуыддӕгтӕ. Хуссар Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны паддзахадон тырыса ӕмӕ республикӕ расидыныл 33 азы сыххӕсты бон банысан кӕныны фӕдыл бӕрӕгбонон мадзӕлттӕм. Абон уал футболӕй уагъд ӕрцыд президенты Кубок рамбулыны фӕдыл республикон турниры финал. Ацы изӕр республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой Ульяновскы областы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Волга-йы артисттӕ. Райсом ӕнудӕсӕм сентябры горӕты сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон тырысайы боны цытӕн цытджын мадзал. Вокзалгӕрон фӕзуаты йӕ куыст райдайдзӕн хъӕууонхӕдзарадон хӕлцадон армукъа. Уый хорз стимул уыдзӕн амалиуӕггӕнджытӕн ӕмӕ дарддӕр ахъаз фӕуыдзӕн республикӕйӕн ӕддейӕ аграрон базӕртты ӕркӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци размӕ кӕнынӕн. Изӕрӕй та паддзахадон драмон театры уагъд цӕудзӕн президенты цур паддзахадон зарды хор ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны филармонийы национ инструментты оркестры иумӕйаг концерт. Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты дыууынӕм сентябры. Хуссар Ирыстон банысан кӕндзӕн республикӕ расидыны бӕрӕгбон. Райсомӕй спорты галуан Олимп-ы ерыстӕ уагъд цӕудзысты ленк кӕнынӕй ахӕм номимӕ «Сызгъӕрин кӕсаг 2013-ӕм». 11 сахатыл театралон фӕзуаты уыдзӕн традицион парад ӕмӕ демонстраци. Парады фӕстӕ ногдзӕутты парчы байгом уыдзӕн ирон кӕрт. Уым ма уагъд ӕрцӕудзысты декоративон аивады равдыст, армукъа ӕмӕ сывӕллӕттӕн бӕрӕгбонон концерт. Фадат уыдзӕн ирон национ хъӕзтытӕй ахъазынӕн дӕр. Изӕры та театралон фӕзуаты уыдзӕн бӕрӕгбонон концерт ӕмӕ ирон хъазт. Мадзӕлттӕ фӕуыдзысты къуырисӕры, 25 сентябры. Паддзахадон драмон театры Гугкаты Зауырбеджы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцӕудзӕн Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы симфонион оркестры концерт. Чысиаты Динара, Коцты Зарина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Нӕ бӕстӕйы президенты сӕйраг приз рамбулыныл къуырийы дӕргъы цыд карз тох. Абон уагъд ӕрцыд финалон хъазт ӕмӕ сӕйраг приз рамбылдта Дыргуисы командӕ. Турнирмӕ ӕрбацыд Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ раарфӕ кодта футболисттӕн синтезты тыххӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны президенты сӕйраг приз рамбулыны фӕдыл республикон турнир футболӕй. Къуырийы дӕргъы Цхуырбаты Гурамы номыл республикон стадионы уагъд цыд ерыстӕ. Хайад сӕ истой куыд тыхон структурӕты, афтӕ районы командӕтӕ дӕр. Ӕдӕппӕт 11 командӕйы. Хъазтмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Финалы фембӕлдысты Дыргуис ӕмӕ Массивы командӕтӕ. Хъазты фыццаг хай фӕцис ӕмдыхӕй. Хъазт уыд карз ӕмӕ, хъыгагӕн, хъазджытӕй сӕ иуӕн бахъыгдард йӕ къух дӕр. Фӕлӕ дыккаг хайы кӕрон ныхмӕлӕуӕг командӕйы кулдуары порти. бакъуырдта Дыргуисы командӕйы хъазӕг Гуыбаты Хетӕг. Ацы матчы уый уыд фыццаг ӕмӕ иунӕг гол. Уӕлахиздзаутӕн ӕмӕ турниры ӕппӕт хъазджытӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Иу хатт дӕр ма уын арфӕ кӕнын, уӕ сӕрӕнбонтӕ нын бирӕ уӕд, уӕлдай ӕхсызгон ма хауи мӕ джихам гыццыл хъӕбултӕ кастис, кӕд уынӕн сӕвиттон дӕр равдыстат, спорт размӕ кӕнын кӕй хъӕуы, змӕлын кӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ бон змӕлын, футболӕй хъазын дӕр, хъӕбысӕй хӕссын дӕр ӕмӕ ӕппӕты вазыгджындӕр та хауи у мӕнӕ сӕгӕй ӕфсымӕртау. Нӕ командатӕм гӕсгӕ, куыддӕр хъазт фӕцис, афтӕ кӕрӕдзийӕн уӕ къухтӕ кӕй истат ӕмӕ ӕфсымӕртау кӕрӕдзийыл кӕй хъӕбыс кодтат, ӕви? Хуыздӕр хъазджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕрмагонд призтӕй. Турниры хуыздӕр къулдуаргӕсыл нымад ӕрцыд уӕлахиздзау командӕйы хъазӕг Дзигойты Роберт. Уый хъазты кӕрон йӕ командӕйы бахызта ныхмӕлӕуджыты голӕй. Турниры хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады командӕйы хъазӕг Томайты Григорий. Хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд Массивы командӕйы хъазӕг Джиджджойты Сослан. Турниры хуыздӕр размӕбырсӕг та ссис Дыргуисы командӕйы ноджыдӕр ма иу хъазӕг Гуыбаты Хетӕг. Уый абоны хъазты бакодта иунӕг гол. Не только финальная, все игры наша команда смотрелась, я думаю, достаточно прилично. Коллектив у нас был сплоченный, все играли друг за друга. Все, что не получалось у одного, другие дорабатывали, так что я доволен, в принципе, командой. Хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Дыргуисы командӕйы футболист Хъодалаты Иосиф. Уый хорз ахъазыд турниры рӕстӕджы. Турниры уӕлахиздзау Дыргуисы командӕ хорзӕхджын ӕрцыд сӕйраг приз Кубокӕй ӕмӕ 100 000 сомӕй. Ӕвзист призер ссис Массивы командӕ хорзӕхджын ӕрцыд 50 000 сомӕй. Мидхъуыддӕгты министрады командӕ бацахста ӕртыккаг бынат ӕмӕ лӕвӕрд ӕрцыд 30 000 сомы. Призертӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Кмӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.